9, mwaka nĩ wa 2022. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na tũyambĩĩa kauntinĩ ya Kitui nĩ kana ayumbe ma mbunge ya kaunti ya Kitui kwa oyu nĩmaendee kũkũna kula kũsakũa spika wa mbunge ĩsu ĩtina wa kwĩthĩwa maĩ kĩthitũ kya kwambĩĩsya wĩa kwĩ ũmũnthĩ kĩokonĩ. Kĩvĩla kĩĩ kĩũkitanĩwa nĩ andũ kenda, evo spika ũla ũtwĩe vo, George Mũtũa Ndoto, Kevin Kinengo Katisya, Andrew Ndĩsya Lisa, Benjamin Mwĩkya Mũsyoki, Augustus Kyalo Mũli, Boniface Kĩlaa Kasina, Paul Ngũla Kĩtungu, Victor Kyalo Mũtũa na Samson Masila. I, Kalenga Jacqueline K, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of County Assembly Member of Kitui County, that I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my judgment, that I shall at all times respect, uphold, preserve, protect, defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I shall do right to all manner of persons in accordance with the Constitution of Kenya and the laws and convention of the Parliament, that I shall do justice to all. So help me God. Mimi. Mimi, Mwangangi Charity. Naapa ya kwamba. Naapa ya kwamba. Nyakati zote. Nyakati zote. Nitatumikia. Nitatumikia. Kwa uaminifu. Kwa uaminifu. Na umakini. Na umakini. Watu wa Jamhuri ya Kenya. Watu wa Jamhuri ya Kenya. Katika majukumu ya afisi. Katika majukumu ya ofisi. Ya mjumbe wa bunge la kaunti ya Kitui. Katika ofisi ya mjumbe wa kaunti ya Kitui. Kaunti ya Kitui. Nitatekeleza. Nitatekeleza. Majukumu yangu. Majukumu yangu. Katika afisi hii. Katika ofisi hii. Kwa uadilifu. Kwa uadilifu. Na kadri ya. Na kadri ya. Uwezo. Uwezo. Na uelekevu wangu. Uelekevu wangu. Kwamba. Kwamba. Kwa nyakati zote. Kwa nyakati zote. Nitaheshimu. Nitaheshimu. Kushikilia. Kushikilia. Kuhifadhi. Kuhifadhi. Kutetea. Kutetea. Na kulinda katiba. Na kulinda katiba. Ya Jamhuri ya Kenya. Ya Jamhuri ya Kenya. Na kwamba. Na kwamba. Nitatendea haki. Nitatendea haki. Kwa watu. Kwa watu. Makataba yote. Kwa makataba yote. Kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu ya katiba. Jamhuri ya Kenya. Wa Jamhuri ya Kenya. Na sheria zote. Na sheria zote. Makataba ya bunge. Na makataba ya bunge. Na Jamhuri ya Kenya. Na Jamhuri ya Kenya. Nitatenda haki. Nitatenda haki. Kwa wote. Kwa wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya asu no amwe ma ayumbe ma mbunge ya kaunti ya Kitui ala meethĩwa maiya kĩthitũ kya wĩa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Tũendee na kũatĩanĩa na ĩseso ya ũkũnĩa spika kura na ĩtwĩthĩwa tũikũetea maũvoo asu. Tũithi kaunti ya Makueni nĩ kana Douglas Mbilu nĩwe wasinda nthĩnĩ wa raundi ya mbee ya kũkũnĩa spika wa mbunge ya katatũ ya kaunti ya Makueni kula, vala wakwata kula 25 ila syakũnwa nĩ amemba ma mbunge ĩsu. Profesa Philip Kaloki nake akwata kula 22 ĩtina wa andũ angĩ atatũ ala meonanĩtye wendi wa kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kwĩvetanga. Kwa oyu, amemba aa maendee kũkũna kula sya raundi ya kelĩ kũmantha spika, vala mũsindi waĩlĩte kũkwata kĩlungu kya ilĩ ĩũlũ wa itatũ kya amemba ma mbunge ĩsu ala nĩ 48. Douglas Mbilu. Douglas Mbilu. Douglas Mbilu. One, two, three. Honorable members, Standing Order number 91 provides that a person shall not be elected as Speaker unless supported in a ballot by votes of two-thirds of all members. Two-thirds of 48 members is 13. The candidate with the highest number of votes obtained, who is 25 votes. That candidate is Mr. Douglas Mwilu, and therefore falls short of the threshold. Mwandĩki witũ Caleb Kyalo e mbungenĩ ĩsu ya kaunti ya Makueni, na ĩndĩ ĩseso yu ya kelĩ yamina ũthela, twĩthĩwa twĩũtavya kana Makueni nĩyakwata spika kana nĩmeĩthĩwa maithi round ũngĩ. Tũisyokethya vaa Masakũ nĩ kana ũla ũnaĩ spika wa mbunge ya kelĩ ya kaunti ya Masakũ Mwandu Florence Mwangangi nĩwenda ma MCA ala maithiwe kĩthitũ kya wĩa kwĩoo kũthũkũma kwa vamwe na wĩw'ano na spika mweũ Mwandu Ann Mwikali Kiusya nĩ kana ene nthĩ ma Masakũ makwate ũthũkũmi mũseo. Ĩngĩ Mwangangi nĩwenda silikalĩ ya katĩ kũvotha kĩnandũ kĩ mwanya kwa mbunge sya kaunti kũĩkĩĩthya kana mbunge ii nĩsyeeyĩũngamĩa vate kũlikĩlĩĩlwa nĩ ovisi wa ngavana, o tondũ mwandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Ũla ũnaĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Mwandu Florence Muoti Mwangangi ndaneenea vaa nza wa mwako wa mbunge. Nĩwenda ma MCA kũthũkũma vamwe na spika mweũ ũla ũsakũiwe. Ndaelesya kana kya vata yu nĩ mwene nthĩ wa Masakũ kũthũkũmwa na kũkwata maendeeo. Ama wasia wangu kwa spika huyo na pia mbunge la tatu ni kwamba wajaribu iwezekanavyo wafanyie mwenye nchi wa Machakos County kazi. Ĩngĩ nĩwenda silikalĩ nene kũĩkĩĩthya kana nĩyavĩtũkĩthya mũtalatala wa kĩnandũ kĩla kĩtũmawa mbungenĩ, kũtũmawa ĩmwe kuma silikalĩ ya katĩ kĩte kwĩsĩla nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti, nĩ kenda mbunge ĩno kwĩthĩwa na ũthasyo na kwĩyĩũngamĩa. Ndaelesya kana mbunge mbingĩ nĩsiendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ maũmũ nũndũ wa kwĩtha iteũkwatĩanĩa na ũkava wa ũtongoi nthĩnĩ wa kaunti syĩ kĩvathũkany'o. Najua kuna ugumu wa kufanya kazi kwa county assemblies Kenya yote kwa sababu hawana financial autonomy ama independence. Pesa za mbunge zote za county huwa zinapitia kwa county executive. Na mwelewe kwamba county assembly ndio inafaa kuwa inaangalia county executive ifanye kazi, kwa sababu mpango wa sheria ule uko wakati huu ndio huo. Lakini ukiangalia mbunge kuu, pesa yake inakuja direct, haipitii kwa office of the president. Ndio mi naomba serikali kuu na naomba wabunge wa bunge kubwa ama kuu ya taifa wapitishe hizo sheria ambazo zitasaidia county assemblies kupata financial autonomy, ndio tupate success ya devolution, kwa sababu oversight itakuwa rahisi. Vaa ĩngĩ, Muoti Mwangangi nĩwakathĩĩa mũno ũtongoi wa aka. Ndenda aka ala masakũiwe ivĩlanĩ syĩ kĩvathũkany'o mũno mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩkĩĩthya kana nĩmathũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte mĩanyanĩ kĩvathũkany'o ĩla manasakũiwe, ĩvo mĩanya ya MCA nginya ũla wa gavana. Kile kingine naulizwa hapa, uongozi wa wanawake. Nilikuwa naona data ikisema kwamba wanawake ndio wengi Kenya ama duniani kushinda wanaume. Si basi tuwe wanawake wengi kwa uongozi? Kuna ubaya? Lakini tusikue tu wamama kwa viti kwa sababu sisi ni wamama. Tuwe ni wamama viongozi ambao wanaweza kuleta maendeleo, haswa nikiongea kwa kaunti ya Machakos. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Twĩtaanĩsya na maũvoo makonetye mbunge sya kaunti nĩ kana nzikayonĩ sya kwĩtaana twana tũnini vaa nthĩ ya Kenya, silikalĩ nĩkwatanie na ataalamu kuma nthĩ ingĩ kũĩkĩĩthya nĩveethĩwa na moalyũku kwa ũima wa mwĩĩ wa amwaitũ ala mekũea na ala mekũtetheka. Ũũ nĩ ĩtina wa ikw'ũ sya tũkenge kwongeleka mũno nthĩnĩ wa kaunti ila syĩ na ũtalo mũnini wa syĩndũ kana matakĩtalĩ ma kũthĩnĩkĩa syana nini, vala nthĩnĩ wa mwĩw'ano ũũ ikundi ya Butterfly Network kuma nthĩ ya America ĩkũnengane mĩtambo 500 ya kũthima amwaitũ ala aito nthĩnĩ wa kaunti nyanya ila ikũnĩkĩte mũno. Ũtethyo ũũ ũkwetwe mbau nĩ ikundi ya Bill and Melinda Gates Foundation kwa ndola milioni 500 kwa nthĩ kauta sya ĩlembeta ya Sub-Saharan Africa, vala vaa Kenya, kaunti ila ikũtetheka nĩ vamwe na Kilifi, Kitui, Kakamega, Baringo, Nakuru, Samburu, Turkana na Taita Taveta. Colleagues, in the university, these are the kind of innovations we are looking forward from you that are reliable and affordable and easy to use. Global Ultrasound Institute will conduct the training for a period of 10 weeks with cohort of 50 trainees per week. The Butterfly Networks will provide 500 Butterfly IQ Plus ultrasound probes and iPan devices for 500 healthcare providers. The project overall goal is to see improvement accessibility of antenatal ultrasound and improved outcomes for neonates and mothers. This is by placing the handheld ultrasound devices in lower level facilities and speed the diagnosis of high risk conditions and improve the proportion of mothers that are going to meet the WHO recommendation goal, where all mothers should receive antenatal ultrasound prior to 24 weeks of gestation. Once you acquire this skill, this becomes almost like a superpower, kind of. It's like a sixth sense, so that it's an extension of your physical exam, and you're able to digitally peel back the screen, thanks to our friends at Butterfly who've worked on this technology. So it's good, digitally peel back the skin and look inside your patient's body and get answers to your questions. And not only can you get those answers in real time at the bedside with a device that fits in your pocket, but you can also share that information with your patient in a very transparent kind of way, just showing them on the screen exactly what's happening in their body. And that kind of transparency engenders trust, and seeing is believing, and seeing is knowing. No longer is ultrasound prohibitively expensive, cumbersome, or disconnected. No longer do you need multiple probes to image a patient. More importantly, no longer do patients have to wait to get an exam, wait to see a specialist, and wait to get meaningful answers. And that is because with Butterfly, we have unlocked the power of ultrasound information in the clinical workflow once and for all. With Butterfly, the power of ultrasound information is now accessible and affordable to all. Na ĩndĩ yĩu nĩ ĩtambya ĩseo ya kũĩkĩĩthya kana aamwaitũ ala aito nĩmakwata ũiiti w'onthe vala maĩ isionĩ sya nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ o tondũ nĩnaũtavya nĩ kana ũkũni wa kura kaunti ya Makueni kana mbungenĩ ya kaunti ya Makueni nũendeete, na kwa oyu raundi ya kelĩ nĩyo ĩendeete kwona kana nĩmeũkwata mũsindi ĩtina wa raundi ya mbee kũema ũkwatĩkana mũsindi kauntinĩ ya Kitui. Nake mũandĩki witũ Onesmus Kyalo ũla wĩ mbungenĩ ya Kitui emanyĩthya kana ĩseso ya ũkũna kura nĩyathela kwa oyu, maendee kũivathũlany'a nĩ kana mavikĩe ũtala kwona kana nĩveũkwatĩkana mũsindi. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa syana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsili. Nĩ kũthi kotinĩ kweethaa kwĩ thĩna mũno. Waĩ waĩle ũtũmĩa wakili nĩ kenda wĩthĩe nĩwavika kotinĩ. Lakini ũmũnthĩ, ona mwene nthĩ wa kawaida nũtonya kũkĩla na aketwaa kotinĩ. Rights sya mawĩthyũlũlũko, environmental rights. Rights ii nĩ ta syĩva? Nĩ rights mbingĩ. Kĩndũ kĩla kyonthe kĩkwĩthyũlũlũkĩte kya nthĩ nĩ kĩndũ kĩseo, na kĩ katika ila standard syĩtĩkĩlanĩte katika kĩndunia. Katiba ka 2010, 2011, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza. Serikali nĩ nthũku, serikali ndĩatĩaa. Serikali ndĩkũtũvinyĩĩa. Ndĩkũtũvinyĩĩa. Nĩyo katiba, mwĩao wa katiba waĩtye kana serikali nĩwe nakwa. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Nithyĩ tũseũvĩtye silikalĩ. Na ala me ũtongoinĩ we silikalĩ nithyĩ tũsakũĩte. Nithyĩ tũsakũĩte. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũ, yani ithyĩ taseũvisye. Mũvĩa wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Ekali ma kĩsio kya Kwa Nundu, kĩla kĩ Kĩvũũ Mwingĩ ya Katĩ, nĩmakũlya ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Julius Malombe aũngamye ũtavi wa kĩthangathĩ ũla ũendee kĩsionĩ kĩu, maiweta kana nũtumĩte mbũsĩ ing'ala na kwambĩĩa kũthĩnĩka nĩ vala mekumya kĩw'ũ kya kũtũmĩa. Ũtavi ũũ ũendee o na ĩtina wa ũtavi na ũtandĩthya wa kĩthangathĩ kwĩthĩwa ũũngamiw'e nĩ mbunge ya kaũntĩ ĩsu ya Kitui kwĩsĩla kũseũvya mwĩao. Mũandĩki witũ Lina Mũsangi nũkũelesya mbeange. Mbunge ya kaũntĩ ya Kitui kwĩ mwakanĩ wa 2018 nĩyavĩtũkĩthisye mwĩao wa kũũngamya kũa na ũtavi wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ sya kaũntĩ ĩyo, vala mbunge ĩĩ yendekethisye ũtandĩthya ũũ ũtwaĩsyawe ũsĩnĩ wa Kĩromboko, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, nĩ kenda kũvukũĩa ndamu ya Kĩambere. O na ĩtina wa mwamũlo ũũ kumw'a, mbũsĩ mbingĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui na ila ene nthĩ mekwatasya kwa kũnyw'a kĩw'ũ vamwe na ũĩmi nĩsing'alĩte kumana na ũtavi ũũ wa kĩthangathĩ. Na kwa masyĩtwa makwa nĩĩtawa Ben, kana Mwinĩki wa Kĩthome. Nĩneena kwa niaba ya youth kana atongoi ala tũnasakũie. Twenda yu matwĩtane na kũtũtanany'a na ũndũ wĩthĩw'a kũno kwitũ. Nĩkwĩthĩa ũndũ wa mbee, tũnasakũie atongoi. Ethĩa twĩnyamatw'a nĩ kĩndũ kĩtwaa valavala, valavala ũla tũnaseũvĩtw'e na atongoi maitũ wĩanĩwe nĩ kwananga. Kĩthangathĩ kĩno, ithyĩ ta wana youth, nithyĩ tũtũmũaa tũkotava kĩw'ũ. Na twaũka vaa ũsĩnĩ ũno, oyu twĩ yu, ndumwe ve vandũ tũkwata kĩw'ũ. Oyu twenda kĩw'ũ, no twĩnzĩwe kũya imĩtĩ tũmanthe tũke kwĩnzwa kĩw'ũ kũla, kana tũtwatave kĩw'ũ Mwingĩ, kana twamanthe kĩw'ũ vandũ vangĩ. Monena na kameme ka mavisa ka mũtongoi ekali ma Kĩanundu ĩla ĩ wodinĩ ya Kĩvũũ Mwingĩ ya Katĩ, na ala mekwatasya ũsĩ wa Kĩvũũ yu nĩmamwenda ngavana mweũ Julius Makau Malombe alikĩle na kũĩkĩĩthya kana ũtandĩthya ũũ wa kĩthangathĩ na ũla ũtumĩtwe mbũsĩ mbingĩ kũng'ala nĩwaũngamw'a. Ĩngĩ nĩmaelesya kana ũtandĩthya ũũ nĩwothotheete kwanangany'a malelũ o vamwe na kwongeleka kwa mũnyao ĩtina wa ũsĩ wa Kĩvũũ kũng'ala. Ĩkĩe lelũ ũno wa kuma Kĩanundu kũka vaa lelũnĩ maramu nĩ kana lelũ ũsove. Alafu serikali yitũ ya kaunti ĩtũmanzĩe ũla ũndũ tũũkwata drift vaa nĩ kana wĩthĩre ona syana sitũ ethĩa kĩthangathĩ nĩkĩkwĩtĩkĩlw'a kũtewa, wĩthĩre ve na access ya kũkwatany'a andũ ma Kĩanundu na andũ ma kĩthĩa kĩĩ kĩngĩ, nĩ kana ngaa wĩthĩe savalĩ syĩnekala. Nyie ta kĩveti nĩngũtetea iveti. Mũndũ ũkwatĩka nĩ kũũmwa e mũingo ũla asyaĩa vaa nzĩanĩ. Asyaĩa vaa nzĩanĩ. Mũndũ ũkwa akw'ĩĩa vaa atatwawa sivitalĩ. O na ũu wĩ o vo, nĩmaelesya kana ũtandĩthya ũũ ndwĩ na faida kwĩ mwene nthĩ, o vala ala mavakĩaa mũthanga ũũ malolinĩ aa maĩvawa mbesa nini mũno. Loli ĩmwe yamina kũsua kĩthangathĩ, o na ndĩvikasya 10,000. Ndĩvikasya 10,000. Na kana ala motavĩa kĩthangathĩ meĩvwa silingi 100 loli ĩmwe. Kĩla mũndũ. Na maisha me ĩũlũ. Ũu nĩasya ta mũtongoi kana nĩ lasima ala motaa kĩthangathĩ, na ĩla kĩthangathĩ kĩĩ kĩũtewa, kĩtewe, anake maitũ they mo benefit, na serikali ĩthe nĩ kũbenefit na community. Yu nĩmakũlya serikali ĩĩ ĩkĩĩthye kana kĩao kĩĩ nĩkyaseũvw'a ĩtina wa kwananganwa nĩ maloli aa ala makuaa kĩthangathĩ nĩ kenda kwaĩlya ũkui kĩsionĩ kĩĩ. Kwoou nĩtũũkũlya county government ĩla nĩyo ya Mheshimiwa Malombe, ũla nĩwe tũnanengie kĩvĩla, asisanie na ũndũ ũno, atwĩkĩe drift vaa, nĩ kana ngaa wĩthĩle andũ nĩmakwata nzĩa, na syana sitũ nasyo ethĩa kĩthangathĩ no kĩũtewa, tũyũlea motava. Vano ve na sukulu, na sukulu ĩĩ ĩsomethasw'a mbika na andũ ma vaa mũingo. Wana witũ oyu vaa wĩsĩla vaa. Na mbua yĩla ĩkua, kĩao kĩĩ ndĩkĩũthi. Kwoou nĩtũũkũlya selekalĩ ya Malombe ĩtũsovesye kĩao kĩĩ. Kuma ũsĩnĩ wa Kĩvou Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa Vilingi wa Maũvoo. Na tũithi Mombasa nĩ kana kĩwanza kya golf kya Mombasa kĩla kĩ vakuvĩ na Mama Ngina Waterfront na kyaakiwe mwakanĩ wa 1911 nĩkĩendee kũseũvw'a weũ ungu wa ngwatanĩo ya nthĩ yonthe ya maũndũ ma mathaũ na kĩthĩo, UNESCO. Kĩwanza kĩĩ kĩla kĩ na ũkũũ wa mbee wa myaka 10 kuma kyaakwa kwĩ mwakanĩ wa 1997 nĩkyatumbĩthiw'e ĩthangũnĩ ya silikalĩ katĩ wa isio 100 sya vata kĩ-istoria vaa nthĩ ya Kenya na kwĩthĩwa ungu wa National Museums of Kenya. Mwene kĩvĩla wa club kĩla kĩ ungu wa kĩwanza kĩĩ, Ken Mwangi, kaineena ĩtina wa kũvingwa kĩlungu kya mbee kya ũseũvyo wa kĩwanza kĩĩ kĩla kĩkuiwe kĩmanza kya milioni 20, nĩwaweta kana mena ũtanu kwona wĩa ũũ ũendeeye na kũthela ona ĩtina wa kũkua myaka mingĩ. Mambo ya hii ya irrigation ya hii imezungumziwa miaka mingi, zaidi ya miaka 20, 50, lakini kwa wakati board yangu ilichukua kupata nafasi na tukasikizana na members wote, tukasema it is now time for action. Na hapo 2020 wakati wa COVID ndio tulianza mikakati, tukachangisha pesa na pia tukatafuta pesa kutoka kwa wadhamini wengine kutoka nje, na sasa tumefika pale tumefika. Hivi sasa ile maji tuko nayo si mengi, lakini vile mnaona kuna bahari hapa nyuma yetu, tunataka kuingia phase 2 ya hii project ambayo itakuwa ni desalination project. The total cost of the project, we expect to be in the region of 20 to 25 million. Currently, we've done the first phase, which involved the laying of pipes and the digging the trenches and having the sprinklers. You can see them, they are spraying. So the current phase cost us in the region of 10 million, and it is done. It's completed. That's why we are launching it today. So our water is saline, so meaning that it's salty. It cannot water grass. So we'll need to clean the water using the reverse osmosis process. So we need a desalination plant to remove the salt from the water so that we can use it to irrigate the grass. Currently, we are using rainwater, which we harvest at the dams. So we are distributors of Toro irrigation systems and machinery in this region. So we've had the pleasure of partnering with Mombasa Golf Club in order to have the irrigation done since the inception of this club 116 years ago. So this is a great moment for this club. We started with the design in 2016, and up until last year when they were able to launch the project in October. So since then we've worked together with the board of management and the ad hoc committee to be able to deliver the course as it is. But this is just first phase where they are opening the valves using manually. But we are looking at the next phase to automate the irrigation system, which all golf courses are moving towards. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mbee wa kwĩna vilingi wa maũvoo, maũvoo ala mavikĩa kuma mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kana ĩseso ya mbee ya kũkũna kura nĩyatwaĩĩw'a na mainavikĩĩa ũkwata mũsindi ĩtina wa kwa ũmwe katĩ wa andũ kenda ala mekũkitĩa kĩvĩla kĩu nakwata kĩlungu kya ilĩ ĩũlũ wa itatũ, vala George Mutua Ndoto wakwata kura kenda, Kevin Kinengo Katisia akwata kura 25, Andrew Ndisia Lisa vai kura ũnakwata ona ĩmwe, Benjamin Mwicha Musyoki nake akwata kura nyanya, Augustus Kyalo Muli akwata kura mũonza, Boniface Kilaa Kasina akwata kura thanthatũ, Paul Ngula Kitungu nake akwata kura ĩmwe, Victor Kyalo Mutua vai kura ona ĩmwe ũnakwata, na Samson Masila nake akwata kura ĩmwe. Na ĩndĩ ĩseso ya kelĩ ya ũkũna kura nĩyĩendeete na kaunti ya Makueni nĩ kana ĩseso ya kelĩ nayo nĩ yathela, vala kura isu syĩkwatiw'a kũtalwa kũmanyĩka kana nĩvakwatĩkana mũsindi ĩtina wa ĩseso ya mbee, Douglas Mbilu kwĩtha akwata kura 25, nake Philip Kaloki akwata kura 21. Na ĩndĩ maũvoo aya twĩthĩwa tũikũetea nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 1:30 wa wĩoo. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu sitũ ila siatĩĩte. Kwa oyu, tiwa nesa.